Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Attijaniyu fi mizanil Islam. Ceerno Alpha, Ceerno Ibrahim, terto firugol ta'dil. Ar e ko men namndi ma kon. Anndi Alla waɗi hamde en tummbondiri. Ko woowi a ara e wowla hara woɓɓe alaa ga. Hannde non en tawtindiri, men ƴettay tan. Insha Allahu, sanastakhdimul fursa. Jooni, Alla waɗi en tummbondiri. Jaabo namndal. An a wi'i, Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, o kaali wonde, "Man ra'ani fil manami, sayarani haqqan, aw sayarani yaqazatan, sayarani haqqan." Yani no hadiis on ardiri non, hiɗa anndi mo. En fof ɗo hiɗen anndi fii hadiis on. An a wi'i wonde menen meɗen fira ɗum ta'awiilu bonɗo wonde ko yawmal qiyaama. Jooni terto ngon firo amen ɗon, ɓay ngon ɗon ko bongo. Jooni non ko Ahmed Tijjaani tun hoyɗi Nelaaɗo, kanko tun yi'i Nelaaɗo fil manaam. Karamokooɓe mon Tijjaaniyankooɓe. Ceerno Malik Sy, Ceerno Malik Sy no kaali wonde o hoyɗi Nelaaɗo. Cheikh Ahmad Bamba, o kaalayno wonde o hoyɗayno Nelaaɗo. A faami? On Cheikh Ahmad Bamba non, min miɗo teddini on yi'ugol defte makko. Masalikul Jinan, Mafatihul Jinan, no amdini wonde on wurin taw, onon e makko, hiɗon wi'i on ko ceerno mon, kono on, onon e on hiɗon woɗɗondiri. Sabu on no tappi on, daƴƴiti on kon ko wonɗon e muuɗum, holli wonde ko e meere wonɗon. Kono ɓe fof e ceerno mon Abubakar Segu, o kadi ko suufiyankoojo, tijaaniyankoojo. O kadi no wi'i wonde o yi'ii Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam fil manaam. O yi'ayno Nelaaɗo fil manaam. Hatta fi zamanina haza, fewndo men ɗo tigi no woodi wonɓe hoyɗude Nelaaɗo fil manaam. Yarli non ɓay ɓe hoyɗii mo ka manaam, ɓe yi'ii mo ka koyɗol, ɓe yi'ii mo kadi e yaqazatan. Accu jaaboɗaa ɗum, hollaa men ɓen, men annda ka men tuugoo. Hatta la nufsidul fursa. Ta en bonnu occasion mo Allah yaltinani en on ɓay en tummondiri. E refti mi ara e maa kon ko wonɗaa firude ta'dilu ɗon. Wonde menen mi wi'i ta'dilu ko afdalu. Gooto wi'aari ma ta'dilu ko afdal. Kono non, istidlal ta'dil mon on ko afdal o yalti. Si a hoolaaki ndaaren. O wi'i, "Salatul Fatihi marra wahida ta'dilu qira'atal Qur'an aw tilawatal Qur'an 6000 marra." Ta'dil, si a firii ɗum ka ƴettu e qawamisji ɗin, qawamis, le dictionnaire, ka haalaaji ɗin firetee ɗon. Ta'dilu en arabe, ka français ko est égal. En anglais ko equals to. Ka pular ko hino fota. Alaa ko fira ta'dilu ɓuri ɗum. Ko hino fota ter, ter, ter. Ta'dilu ko hino fota. Jooni si tawi Salatul Fatihi marra wahida yani ta'dilul Qur'an 6000 marra. Idan iza kanat as-salatu marratayni. Naam. Jooni non si tawi salatu on woni marratani, aw salasa marrat, aw arba marrat. Haray marratayni on, alaysat bi afdal min al-Qur'an? Ko afdal yaltoyta ɗon. Marra wahida on si woni ta'dil al-Qur'an 6000 marra, marratayni on wonay afdal. A faami? Donc, yewtere mooɗon onon tigi woni on nanngude. Mi yiɗaano yaara ɗon, min miɗo faalno yaar ka namde ko namdaɗaa kon. Inchallah. Ɓay ko an woni défenseur jo Tijjaani on, e men saƴƴite seeɗa. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salminama ɗum. Eywa, man ra'ani fil manami fa sayarani fil yaqzati. Min ko ngaddanmami ko hadis Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Kono dalil ko dalilnotoɗaa wonde ceerno goɗɗo. Ɗum wonaa hujja. Min woni hujja ko ngaddanmami dalil haa laaɓi ko konngol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Eyi, hadis o. Hade ma yara dalilnoore ceernaajo goɗɗo. A anndaa ɓe kaaltaa ɗo ɓe ko almuɓe Cheikh Tidiane. Ɓe kaaltaa ɗo ɓe, ɓen ko almuɓe Cheikh Tidiane. Eyi, jooni ta'dil mbiyanmaami o. Sa juulay Annabi sallallahu alayhi wa sallam, Allah juulan e ma laabi 10. Est-ce que baraaji mun aɗa anndi to ɗum yahata? Baraaji mun aɗa anndi to ɗum yahata? Ha? Sa juulay Annabi sallallahu alayhi wa sallam laawol gootol, Allah juula e ma laabi 10. Alqur'aana sa janngi harfeere wootere, keɓataa. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam wi, "La aqulu alif harf, mimun harf." Sa janngi harfeere wootere, keɓataa ko baraaji 10. Sa juuli Annabi sallallahu alayhi wa sallam laawol gootol, ko Allah juulata e ma. Oɗo taarif. Kono paama tan noon, firtaani ko haalata ɗon ko. Ko fonndude ɗi yeru yeru. Ngaddanaa kam tan hol ɓural so Allah juule e jiyaaɗo mum laawol goo, laabi 10. Baraaji mum holto haaɗata e ɓural mum? Eey, bisimilla. An wondi. Ceerno Ibrahim, hadakallahu, an, yo Allah fewne. Hiɗa waɗa ta'wilji. Menen ko men faala jooni, ko toragol jama on men fow men potto. Muhammad Yero, Cheikh Muhammad Yero As-Salafi, an e makko acci yewton seeɗa. Sabu hiɗa fiidude. Hiɗa fiidude ko men fow men wonma yewde kon. Men accide Muhammad Yero Salafi pet. Men arbitra hakkunde mooɗon, parce que an hiɗa yoori hoore. Nanu ko mi wi'uma kon. Mi innaari ma Ceerno Abubakar Sigu, Ceerno Ibrahima Ñaas, mi innaari ma ɓe ko almuɓɓe goɗɗo goo. Miɗo almi ɓe ko almuɓɓe Tijaniya. Kono ɓee ɗoo fow kadi non, ko mi wi'uma kon no laaɓi pos. Ɓee ɗoo fow hoyɗi, ɓe yi'ii Nelaaɗo e koyɗol. Ko nin ɓe holliri. Ko Nelaaɗo ɓe yi'i ba, ko jinnaaru ɓe yi'i ma malayka ba, maa ko ben maɓɓe ɓe hoyɗi ba, kamɓe anndi ton. Kono ɓe wi'i wo ɓe hoyɗii Nelaaɗo. Kono non ɓee ɗoo yeetaaki en ɓay ɓe yi'ii Nelaaɗo fil manaam, ɓe yi'ii mo yaqazatan. Ko honno yi'ugol Nelaaɗo ka manaam reftiri waawi wonarde yi'ugol Ahmed Tidiane Nelaaɗo yaqazatan? Honno ɗum waawi wonde firo mu'un? Ko ɗum ɗon min faalaa ya laɓɓinan men. Mi yeddaa hadiis on. Mi wowlaali innde ɓe kadi, mi kaali innde ɓe wonde ko ɓe almuɓɓe goɗɗo goo. Ko tentinangol ma tun wonde Ceerno mon on o fenay. Si naa ɗum, naa kanko tun hoyɗi Nelaaɗo. Ɓay naa kanko tun hoyɗi Nelaaɗo, naa kanko tun waawɗa yi'ude Nelaaɗo yaqazatan kadi. Ɗum ɗo yo laaɓane taw. Amma ta'dilu on, an tigi a nangitike. Ɓay a addi, "Man qara'a harfan min kitabillahi falahu ashru daraja." Ashru darajat. Aɗa anndi mo janngi halfere wootere ka Qur'aana, mo mari darajaaji 10. E jooni non goɗɗo no janngude Qur'aana on, halfere wootere, alif, daraja 10, laam, daraja 10, miim, daraja 10. Aayeeje Qur'aana ɗen fii addi gayril kuufiyiin, hara naa ko kuufiyankooɓe limi kon, ko 6666 aaya woni e nder Qur'aan. 6666 verset. Aayeeje Qur'aana ɗen ko 6666. Salaatul Faatihi ko kalimaaji jelu? Salaatul Faatihi, kalimaaji jelu? Lima non kalimaaji ɗin kadi, lima huruufuje ɗen kadi e nder Salaatul Faatihi, ɗe ɗuuɗaa ɓuri huruufaaje Faatiha e Naasi e Falaqi. Jooni non ko honno on tigi janngiri Salaatul Faatihi on marra waahida? Alla juuli e makko laabi 10, goɗɗo janngi Qur'aana on, jippini fof e mayre, aayeeje 6666, mo Salaatul Faatihi on ɓuriri mo Qur'aana on. Ɗum ɗo tawka ka addul huruuf. Ko honno ɗum waawiri wonnirde? Ayyatu falsafatin haadihi? Donc, iwa ɗon kadi ara ka ɓure. Kon ko Ahmed Tijjaani wi'i ɗon kon, wonde Salaatul Faatihi on ta'dil, ko haala makko kanko non. Alla daalaari ɗum, Alla yewtaari ɗum, Annabi kaalaari ɗum. Alaa e aaya Qur'aana on fadlu ɗon, alaa e hadiise on ɗon fadlu ɗon. Ko ɗum waɗi yimɓe sunna ɓen, ɓe waɗi konngol ngol ɓe jonniti mo kanko. Raddu iftiraatahu, yani raddu maftaraahu ilayhi. Ɓe ƴetti, ɓe jonniti mo kon ko o feni ɗon. Ɓe wi'i ko kanko wowli ɗum. Alla kaalaari ɗum, Nelaaɗo kaalaari ɗum. Fii no faamira. Jooni en waawi évolude, inchallah. Ta ɗo ko, kanko hoore makko, omo haali, mataw ana a yurnake Jawahirul Ma'ani, a janngaani ɗum haa moƴƴi. Cheikh Tidiane en toon ɓurni, en ɓurni, wi ha Qur'aana alaa ko peesdete, huunde fof ko Qur'aana ɓuri. Ko mon haali ɗum ɗon, amma tafdilul Qur'aani ala jami'il kalaami min al adkaari wa salaati ala nabi, ɗum fa amrun awdahu min ash-shams. Toon o addi afdalu, toon o wi Alqur'aana ɓuri fof. Amma tafdilul Qur'aani ala jami'il kalaami, salaatu ala nabi, ɗum fa amrun awdahu min ash-shams. Hay nde o haali nde ɓural Salaatul Faatiha o pari, o wi ko rubbama yattali'u ba'dul muqassirun yaqulu in kana hadha. So tawi o wi ene waawi majjuɓe hono mooɗon en ngara ƴellitoyo heen mbiya, "Ii, so tawi ngal ɗo ɓural fof Salaatul Faatiha ne jogii ɗum, ɗum kay waɗde hay janngude, ɗum kay kanum ɓuri hay Alqur'aana." O wi, "Alaa, min mbiya joomum laa. Qira'atul Qur'ani awla, li annahu matlubatun shar'an." O wi, mbiya mo alaa, janngude Qur'aana ɓuri denndaangal huunde fof. O wi, sibu, Alqur'aana kanum ko forcé ka janngoowo ɗum. Juulde Annabi sallallahu alaihi wasallam non, ɗum ko khiyaar ma. Eey. Sa welaama juula e makko, eey, wonaa forcé e maaɗa. O wi hay nde o haali ɓural salaatul faatihi nde o pari, o wi kono o wi ene waawi majjuɓe hono mooɗon en ngaroya. Mbiya ngal ɗo ɓural fof kay waɗde nden hay janngude Alqur'aana ɓuri. Eey, janngude ɗum ɓuri. O wi alaa, min mbiya joomum alaa. Kanko haalo jaabi mo onon dukooɓe ɗo ɓe. Wata yirraaki. Anndi, machallah, onon Tijaaniyankooɓe hiɗo laɓɓinande yimɓe ɓen. Si a jippitike e ngol konngol wonde Salaatul Faatihi on ɓura Alqur'aana, izan fa lasta bi tijaaniyin. Anndi kadi na Tijaaniyankoojo. Ceerno ma kanko ɗum wi, ko ta'dilu o wi. Ta'dilu marra wahida, ta'dilul Qur'an 6000 marra. Goɗɗo jannga Qur'aana jippina hisbaaji 60, yani juzuuji 30 Qur'aana, aayeeje 6666 aayewal, fi addi ghayril kuufiyyin. A faami? Goɗɗo jannga oo ɗoo Alqur'aana, ɗuuɗirɗo nin kalfe, ɗuuɗirɗo nin baraaji, jogorɗo nin fadaa'ilu. Taa fadaa'iluuji Qur'aana ɗin fof, dalil majji ko Qur'aana e Sunna. Salaatu moƴƴinaaɗo e hoore fenaande woni Salaatul Faatihi. Wonaa salaatu ala nabi on ɗe yewde fii muɗum de. Hatta salaatu ala nabi, hay salaatu ala nabi on eɓɓindirtaake e Qur'aana. Salaatu ala nabi selluɗo on, ko annabiijo tindini kon, ko annabi kaali kon, warre nin, qulu Allahumma salli ala Muhammadin. Yani hadhihi salat kharajat min fi al Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. O salaatu yaltuɗo e kara e hunduko annabi sallallahu alayhi wa sallam, o ɗo e hoore mun annabi eɓɓindiraari mo e Qur'aana. Jooni non, ko honno neɗɗo ariroyta 1150 ɓaawo annabi, caggal annabi sallallahu alayhi wa sallam, kanko o heɓa salaatu mo o moƴƴini, tawi salaatu on kadi ko e fenaande o iwi? Sabu Muhammadul Bikri ko o wi'i wonde Salaatul Faatihi on, o wi'i, "Ataani biha malakun." Ay za'ama bi annaha wahyun. "Ataani biha malakun." Haza za'amun bi anna salat al-Faatihi lima ughliq wahyun. O wi'i, "Ataani biha malakun." Summa mata aw halaka wa taraka salata li Ahmad Tijani. Ahmad Tijani ɓay ari, daraba lissolati fadail. Fa mimma daraba ala solati bi annaha ta'dilu al-Qur'an 6000 marra. Ko ni woniri. A waawataa yeddude ɗum. Jooni annabi sallallahu alaihi wasallam ko maakunoo kon quulu, o eɓɓindiraari ɗum e Qur'aana. O maaki, "Man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha ashara." Naam. Mo juuli e an laawol gootol, Allah juula e makko laabi 10. Nden ñande Nelaaɗo ko Salaatul Faatihi ko mantunoo? Kaa ko salaatu ala nabi, salaatul ibrahimiya. Ene si tawii Salaatul Faatihi ko dewi rewirtee ɗum Allah nun, hara Salaatul Faatihi ɗum ko qurba nun, tutaqarrabu biha ila Allahi azza wa jalla, hanno annabi sallallahu alaihi wasallam kaala ɗum? Hanno annabi sallallahu alaihi wasallam kaala ɗum? A faami? Hanno Abubakar en kaala ɗum, hanno Umar kaala ɗum, hanno Usman kaala ɗum, hanno Aliyu kaala ɗum, hanno Hasan kaala ɗum, hanno Huseyni kaala ɗum? Hiɗon ƴetta wonde Aliyu no, ko Seydina Aliya fuɗɗino Salaatul Faati. Si Shi'a naniri on ɗum, ɓe naɓay on ka muutigoy. Si on fenii e hoore Ali, hiɗon anndi Shi'a accantaa on ɗum. Naafi non ko ɗin ɗon woni bandi seefuuji ɗin. Donc mi arta e maaɗa, si tawii wi'i ta'dilu, marra wahida ta'dil, si woni miraar, ko afdal wontata. Cheikh Ibrahima, ta yeddu, parce que hiɗa faamude, hiɗa nande, hiɗa waɗde tun e min, miɗo yiɗi teddingol ma, parce que hay si ko a cukalel, kono non ko a, hiɗa waawi defandude fenaande nde annduɗaa nden. Faami? Kono fof e muɗum yo laaɓane pos, ko men won ma wolande kon. Salaatul Faatihi alaa dalil e Qur'an, alaa dalil e sunna, ka Allah tindini maa ko Nelaaɗo tindini. Salaatu ala nabi no mari dalil ka sunna, annabi no maaki ɗum. Allah yamiri juulugol e annabi, annabi tindini no juulirtee non. Si men ƴettii ko annabi addi kon, men accii ko tawata naa annabi addi kon, si on felii men e hoore ɗum, haray addu dalil. Mo mbiyata ɗo wonde ko salafiya, e biiɗo ɗo hoore mum salafiya o, o feni. Mo mbiɗa ɗo ma ngadden kaadi salafiya, wallahi, hay sa addi ɗo Ibnu Taymiya, mi murɓan mo e leydi. Wallahi summa wallahi, Ibnu Taymiya sa addi mo ɗo, e Ibnu Abdul Wahhab, mi fiyan ɓe e leydi. Mo mbiɗa ɗo ko salafiya o, Ibnu Taymiya hoore mum wona salafiya. Ibnu Taymiya nde arata, ko taw Fergo ne yaara e 728, so mi juumaani. Eyi, 728, Ibnu Taymiya ko ndeen ari. Ibnu Taymiya hoore mum wonaa salafiya, Ibnu Abdul Wahhab wonaa salafiya. Sakka kam gonɗo e zamaanu men jooni ara e ɗum ɗo salafiya de, Ibadur Rahmani de, inɗeeje tan muhtari'atun pefindaaɗe. Aɗa, onon ko sunniyankooɓe. Sa gorko mboɗo jogii naamnde, ceerno ngari heen, ɓeyto kam kuli. O to wi itta tariqa o e sunna e deftere Allah, haa ɓooya wi alaa. Wonaa ɗum njaha mbimo mbiɗo jogii naamnde e deftere Allah e sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, mboɗo jogii heen cagge e naamnde. O wi alaa, nduu ɗoo lewru haaletee ɗoo ko affaire Tijani. Aɗa wi ka sunniyanke a suusa naamndeede e sunna mo ngonɗaa e dow mum o kadi. Ceerno, banndiraaɓe juulɓe, kaalden goonga. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tayyib, Ceerno Ibrahim. Ceerno Ibrahim, aɗa jillindirde yewtere nden. Ka wonɗen e yewtude ɗon, an a accay ɗon, naatoya e goɗɗum goo. Min mi wiyaari ma ko Cheikh Tidiane, Ahmed Tidiane addi Salatul Fati. La, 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 la. Mi wiyanaari ma ɗum. Mi wiyaari ma ɗum. Salatul Fati ko yiira wurin ko Muhammadul Bikri. Ko Muhammadul Bikri wi, "Atani biha malakun." Kana no woniri kadi. Eni Ahmad Tidiane, qultu, "Daraba ala salatil fatihi fadailan." Ko nin mi wi'ruma. Ɓayda nana Arabu, moodi wota tampin en. Ko kanko waɗi, kanko piyi e dow Salatul Fati fadail. Min naarima kanko addi Salatul Fati. Ɗon a tooñi lan taw. A tooñi. Wallahi zalamtani. Wallahi zalamtani. Kono mi yaafanike ma. Wallahi afawtu anka. A faami? Ɗiɗaɓun ɗun, en yeddondira salatu ala nabi. Na salatu ala nabi on ɗe yewde fii muɗum de. He, a faalama bonnude haala kan. Accu kaalen fii Salatul Fatihi, tettoɗaa salatu ala nabi. A faami? Salatu ala nabi, ɗun ko amalullahi wa malaikatuhu. Hiɗen anndi ɗun. Summa amrun min Allahi tabaraka wa ta'ala. A faami? Ɗun hiɗen anndi ɗun. En majjaaka aayeeje ɗen. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Wota yejjutu non, Allah kadi no yewti kadi ka Suratul Ahzab ɗon kadi, fii salatu mo woni waɗde e dow denndaangal julɓe ɓen goy kadi. A faami? Eyo. A faami? Wota yejjitu kadi, yuridu Allahu an yudhiba ankum ahlal bayti. Ta yejjitu kadi Allah no waɗa idhab ma dhihab ma ikhraj. Ɗun kadi ko amalullahi. Wonaa salatu tun woni golle ɗe Allah wi'i himo golla ka nder Qur'aana. Ɗun kadi haray a kaali kadi ɗon kadi wasi a faamaari Qur'aana. Kono terto ɗon. Terto ɗon. A tooñii lan ko mi wi'i kon, Salatul Fatihi ko Ahmadu Tijjaani addi. Mi jantanike ma Muhammadul Bikri, kono a yiɗaa hewtoyen ton, ɓay hiɗa anndi pellet, si en wi'ii Ahmad Tijjaani ko kazzab, wallahi Muhammadul Bikri wonay akzab. Ɗun hiɗa anndi ɗun. Ok. Amma ka taadilu ɗoo, hiɗa yewde fii ene, mi lanndo ma question, mi lanndo ma ɗoo namdal. A faala wi'ude Salatul Fatihi on no ɓuri, awa, salatu ala nabi on no ɓuri Alqur'aana on? Ɓay yewtere ma ɗoo ko ɗun holli. Ko salatu ala nabi tun woni golle ɗe Allah waɗi. Qur'aana mo janngi ɗun, ɗun ko golle makko kanko jannguɗo on. Amma salatu ala nabi ɗun ko golle Allah. An non a yejjitii Qur'aana ko golle Allah. Allahu allazi takallama bil Qur'an. A faami? Ka na a tijjaaniyankoojo. Si tawi ko a jahmiyankoojo kadi men annda bi anna al Qur'ana makhluq. Fal Qur'anu kalamullah, izan fal Qur'anu amalullahi. Al kalamu ko amalun, hiɗa anndi ɗun. Al kalamu ko amalun. Izan fal Qur'anu amalullah. Kalamuhu subhanahu wa ta'ala. A faami? E jooni, Ceerno Ibrahima, mi lanndo ma. So tawi a faalama wi'ude awa salatu ala nabi on, hino ɓuri Qur'aana on. Ɓay Qur'aana ko enen woni janngude. Eyi, salatu ala nabi on, kanko Allah tigi waɗi, si o wi'i en waɗu. Salatu ala nabi on, ko honto yamiraa? Ko honto yamiraa? Salatu ala nabi ko juz'un min awamiril Qur'an. Juz'un min awamiril Qur'an. Ɗun ko geɓun nii e ko Qur'aana yamiri. A waawataa ƴettude ko ari e nder Qur'aana kon, eɓɓindiraa ɗun e Qur'aanaare nden. A waawataa ƴettude huunde arnde nden e nder Qur'aana, eɓɓindiraa e Qur'aanaare nden. Ceerno Ibrahima, mi lanndo ma. Hoore maa nden e gite maa ɗen, ko honɗun ɓuri? Hoore maa nden e gite maa ɗen, ko honɗun ɓuri? Yani gite maa ɗen, aynuka ko juz'un min ra'sik. Si a wi'aama jooni yo ɓe taƴu hoore maa nden, ɓe itta ɓe hayka, maa yo ɓe ɓoru yiitere maa nden, si a tawii bee goɗɗun e mun wona, a wi'ay ɓoree yiitere nden. Sabu so on accii ɗon hoore nden, hunduko heddoto ɗon, noppi ɗin heddoto ɗon, tiinde nden heddoto ɗon, ndeya yiitere kadi heddoto ɗon. Kono si hoore nden iwi, haray fow yahii. Si a ɓorii Qur'aana, haray a ɓororii salaatu ala nabi. Ko ɗun mi faalaa yo a faamu. Salaatu ala nabi on no ittee nder Alqur'aana on, hara ma zaala Alqur'aanu Qur'aanan. Li anna salaata ala nabi ko juz'un min Alqur'aan, juz'un min awaamirillahi fil Qur'aan. Hiɗa anndi ɗun? Donc, ko ɗun waɗi karamokooɓe Islaam ɓen no rentini eɓɓindirgol ngol ɗin piiji. Salaatu ala nabi e tilaawatul Qur'aana, ayyuhuma afdal? Fal Qur'aanu afdal, li anna al Qur'aana huwa alladhi akhbarana bis salaati ala nabi. Ko Qur'aana janni en ɗun. Akhil karim. Miijitii moƴƴa. Salaamu aleykum wa rahmatullah. E a memat leydi. E ɗum tan ngara kaalna kam gollal Allah e gollal jiyaaɗo Allah holko ɓuri. Eey, Allah noon so a juuli Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko Allah tabaraka wa taala hoore mum juulata e ma. Eey. Aan noon so a janngi Alqur'aan harfeere wootere ko baraaji keɓata. E haala ka fof e waade noon, Cheikh Tidiane wiyaani mo Salaatul Faatiha ene ɓuri Alqur'aana. O wiyaani mo noon. O haali haala ka o pari, o wi ko ene waawi yimɓe jacciniiɓe e ganndal, yimɓe ɓe paamaani, ngara mbiya o haali, o wi ene ɓuri. O wi so joomum wi noon, qulna min mbiya on bal, a'aha, tilawatul Qur'ani awla. Li annaha matlubatun shar'an. Eey, kono onon, mbimi, kala toɓɓere ngarɗon e Tijjaani, on murɓoto e leydi. On piyat haa koyɗe mum mbelta. Eey. Amma ko mbiɗa to wonde Ibrahima Niass en, e Alhaji Malick Sy en, e koyɗi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, mbimi, ɓen ko almuɓe Cheikh Tidiane. Eey. Dalil diwata addaneede e hadis Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, min ngaddanma ko hadis Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Aɗa wiya de kala hay jooni hay an a hoyɗa, aɗa hoyɗa. An kay an koyɗol ma e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko meere. In ko aaya hadis, a gaddanɗa hadis, aɗa rutto e yimɓe woɓɓe. E haarin taw oɗon ngannduno ɗum de yimɓe paamondira. Amma goɗɗum ko mbiɗa wonde Salatul Fatiha moƴƴaani walla alaa. E yaala ka minal Salatul Fatiha, so a yehi to Salatu Sayyidina Ali o, siigaaji Salatul Fatiha ɗi mbiyoton moƴƴaani ɗi fof nen toon. Eey. Wal khatim lima sabaqa. Nena to Salatu Sayyidina Ali juulno. Siiga Salatul Fatiha dal, feccere mum nena e siiga mo Sayyidina Ali juulno e Nelaaɗo sallam. Eey. Eey. Khatim lima ughliqa wal khatim lima sabaqa. Ɗee ɗoo kelme fof nen toon. Ceerno, a murɓoto e leydi ɗo. Min nene mboɗo jogii naamnde. Wonaa onon tan naamndoto, en mballondiran kay ceerno. Kono onon cuusaa mi naamndoo mon. Ɗum ko batte holɗum? O, tayyib, si a faamaali ndee ɗoo yewtere kadi, aren jooni e maaku Annabi sallallahu alaihi wasallam, e ceerno mon tigi Ahmada Tijjaan, ta sikku miɗo majja Jawaahirul Maani, ana arifu zakal kitab, zakal zabala, ana arifuhu jiddan. Miɗo anndi salatu, miɗo anndi Jawaahirul Maani. Wonaa non nden tun kadi. Miɗo anndi defte goo kadi, defte tijjaaniyanko goo kadi. Faami? Donc, Cheikh Ousmane Ba wi'u maa kon, "Wulidna fi tilka tariqa. Wulidna fiha." Ko e nder mum men heɓa, ko e nder mum heɓaɗen. Ko yi'ugol amen goonga e muuyaneede jaɓugol goonga waɗi men acciti ngol laawol. Donc, naa yaa yewtir wasi mo wonɗaa yewtude on ɗoo ko neɗɗo mo anndaa ko wonɗaa wowlude kon. Annabi sallallahu alaihi wasallam tigi ko honɗum o maaki, "Afdalu zikri ma huwa?" Afdalu zikri. Afdalu zikri ko tilawatul Qur'an. Ceerno mon Ahmed Tidiane tigi ko ɗum o yamiri. A faami? Ko kanko feetini yimɓe ɓen, kanko feetini on onon de. Ɓay tanto o wi'a Salatul Fatihi on ta'dilul Qur'an. Tanto o wi'a Qur'ana. Wonde o wi'a Salatul Fatihi on hino fota e Qur'ana, nani hino fota e Qur'ana. 6000 marra. Wonde kadi o wi'a kadi afdalu zikri kadi ko tilawatul Qur'an. Jooni non hiɗa arde non wenja ɗum kadi. Mi alaama faamude. Mi alaama faamude de. Wota wenju fii salatu ala nabi. Ko fii Salatul Fatihi wonɗen yewtude. Lima ughliqa, wal khatim lima sabaq, nasiril haq bil haq, wal hadi ila siratihil mustaqim, ila siratikal mustaqim, ala haqqi qadrihi wa miqdarihil azim. Enen Salatul Fatihi fayda men alaa problème e firo konnguɗi ɗin. A faami, naa konnguɗi Salatul Fatihi ɗi yetaɗa no boni. Kaka Salatul Fatihi iwri ɗon, e no o ardiri non, e ko wi'aa kon e dow makko, ko ɗum woni ko boni. Parce que Ahmada Tijaani waawataa haala ɓuri Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Muhammadul Bikri waawataa haala ɓuri Annabi sallallahu alaihi wasallam. A faami? Donc Allah ɓuri anndude, Nelaaɗo ɓuri waawude ɓanginde. A faami? Wa man asdaqu min Allahi qiilan. A faami? Wa man asdaqu min Allahi hadiisan. A waawataa heɓude ɗum. Allah longini, Annabi yewtataa sinaa wahyu. Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Si Allah wi'i, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Sahaaba en ari, ɓe wi'i Nelaaɗo, "Kayfa nusalli alayka?" Nelaaɗo maaki, "Qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidun Majid." Nelaaɗo maaki, "Qulu, wi'ee ɗum ɗo." Muhammadul Bikri wi'i kañum naatay kalwa duuɓi 40. O toro Allah ko Allah ɓuri yiɗude ko rewiree. O acci ɗon ko Nelaaɗo tinni kon, ɗum ɗo taw ko shakkun fi sidqi nubuwwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Haza yu'tabaru shakkun. Ɗum ɗo ko tasketee taw ko sikkitaare. Nelaaɗo maaki qulu, o yehi kadi e lanndagol Allah goɗɗum goo ko ɓuri ko Nelaaɗo maaki kon. Fa ka'annahu nasraniyyin. Fa ka'anna Muhammad al-Bikri o ko nasrani aw majusi aw yahudi. Kayfa yashukku fi nabi sallallahu alaihi wasallam? Ko honno o ɗo waawi sikkitorde Nelaaɗo? Nelaaɗo maaki qulu, o wi'a kadi Allah jonnan goɗɗum goo. Ko ɗum waɗi seytaane ari e makko jonni mo Salatul Fati. A faami, o sikki ko malaika. Puisque o sikkitike Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko gila ka o sikkiti Nelaaɗo ɗon, seytaane non, ay, wa qayyadna lahu qurana. Faami, Allah non accidi mo e seytaan, seytaane moƴƴinoy ɗum winde e kaydiɗi bugii mo. O wi'a, "Atani biha malakun." Goɗɗo yi'ata seytaane o sikka ko malaika. Malaika arano ñande hare, yani seytaane arano ñande hare Uhud nden. O trompi yimɓe, o faaminkini, o wayli mbaadi gorko moƴƴo. Hatta seytaane waylo ara e Muhammadul Bikri, hatta o sikkitike Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Donc, Nelaaɗo maakaari, "Allahumma salli ala Muhammadin il-fatihi lima ughliq." Ko ɓe maakuno ko, "Allahumma qulu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim." Kadi ko ɗum waɗi men wi'uma, si ko on ɗon salaatu nun, en alaa yeddondiral. Saɗa faala wirnoto ɗum ɗo haa nde faalaɗaa. Sa faala waɗay ɗum laabi 1000 ñallal, sa faala waɗay 100. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Aksiru min as-salati alayya." Ɗuɗɗine juulugol e an. A faami? Ɓe maaki, "Man salla alayya marratan sallallahu alayhi biha ashara." Ɗum ɗo fof hiɗen anndi no ton. Wota sikku kadi men alaa waɗde ɗum goy. Haaju amen alaa e waɗugol ɗum e micro e anndingol goɗɗo meɗen waɗde. Mais men waɗay. Faami? Amma Salatul Fati on, ko onon anndi ka itti ɗum, onon e ceerno mon Ahmed Tijjani. On gerda e mum ton. Sina feetuɗo jokkata on e ɗum. Salaamu aleykum wa rahmatullah. Minama, juurama. E ko mbiyata ɗo, a yii ko wona ko Allah walla ko wona ko goɗɗum. Wonde mo tagi, e ɗum ɗo ko kalta ɗo ko aɗa waɗɗa. Ɗum ɗo isara ma o faandi ɗo ko feccude Allah, waɗde ɗo Allah pecce. Eyi, ma a yii ko ala, kala ko jiiɗa ɗo e aduna he ko Allah tagi, kala ko jiiɗa. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah tagi mon, tagi ko ngolloton ko. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Jooni non, Alqur'aana e salaatu ala nabi, mbimi ɗum, julɓe ɗiɗo njaadaani heen. Wonde Alqur'aana ɓuri. Ko ɗum njiɗɗon ko fawde Cheikh Tidiane wonde wi ɗum ɗon ɓuri. Ɗum njiɗmi anndinde mo ɗum wonaa goonga. Onon, ya layta qawmi ya'lamun. Onon on ɗena ƴetti bone, oɗon mbiya oɗon pawa e amen. Minen min mbi bone o alaa e amen. So tawi ko nuunɗal kay. Ndeeƴe, hay sinno tawino ni ɗum ene woodno, hay so tawino ene selluno. Minen min nodditiima wonde min mbi min piɓaani. Hay so ɗum tan wonno, oɗon ponno deeƴde. Kono alaa toon. Ko penaale, wiyaama nen toon alaa toon. Eeyi. Jooni a jaabaaki naamndal am ngal. Gollal Allah e gollal jiyaaɗo Allah, holko ɓuri heen? Allah golla gollal e jiyaaɗo Allah golla gollal, holko ɓuri heen? Ko gollal Allah ngal ɓuri walla gollal jiyaaɗo ngal ɓuri? Aɗa feccana kam ɗo, aɗa wiya ɗo, aɗa waɗa ɗo Allah pecce. Allah haala mum ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo. Ene yurmini tan haa maayi ko. Ene yurmini haa maayi. Ah, moodi he. An déjà, an mi annda Ceerno Ibrahim si ɗa mari haqqil, wallahi. A heɓi bindi ko heɓuɗaa, e kono mi annda si ɗa mari haqqil. Hiɗen yewtude fii Ahmed Tidiane, ɗa yaha Ibnu Taymiya. Anndi an a faamataa taw. Onon men wowlanii on alaa faamde. Ibnu Taymiya, o wonaari ka Ahlu Sunnati wal Jamaa, insan yuqtada bihi. O wonaari ɗum. Ibnu Taymiya ka Ahlu Sunnati wal Jamaa yu'tabar ka alimin min ulama'i din. A faami? Hino janngee e juuɗe makko, himo jannganee. Ko o hawri e sawaaba fof, hino ƴettee gollitiree. So o hawraari e sawaaba, o insinanee Allah tabaaraka wa ta'ala, li annahu insanun alimun yajtahidu yusibu wa yurja an yukhta. A faami? Himo waawi faljude, himo waawi hawrude e sawaaba. Ahlu sunnati wal jamaa yastadilluuna fa ya'taqidun. Fa amma antum ta'taqidun wa yastadillun. Wa lidhalika la yuharrikumu dalil. A faami? La yuharrikukumu dalil. Dalil ittataa on e meere mo wonɗon. Fii hen ɗum, on fiɓii fenaande ko goonga. Terto wallinto fii Ibnu Taymiya. En aroyay ɲande goo fii Ibnu Taymiya. En wi'ii oo ɗoo shahar, nduu ɗoo lewru, ko yewtugol fii Attijaniyu fi mizanil Islam. En aroyay ɗoo kadi Ibnu Taymiya fi mizanil Islam, insha Allah. Ta jillindiran e mawduuji ɗin. A faami? E kadi, Allah e Nelaaɗo, ko woni kaalude kon, ko woni yewtude kon, si a wi'ii a ɓannay ɗon Ahmada Tijjaani, haray mi faamaa ko honɗum faalaɗaa waɗde. A faalaama ƴettude kembu, ɓannindira e kaŋŋe e jaaman. Si ɗa yewde fii ayyul a'maali afdal, Nelaaɗo maaki, "As-salaatu li waqtiha." Ko Nelaaɗo maaki ɗum, na Ahmada Tijjaan. Wota addu ɗon konngol Ahmada Tijjaan. Ka jooni fii yo Ahmada Tijjaan heɓu goonga, qiyaas makko on ko peesindirgol konnguɗi makko e konnguɗi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ayi, ko ɗum woni jikku mooɗon on, ƴettee karamokooɓe mon nanndinon e Nelaaɗo on. Ƴetton karamokooɓe mon, dartoron Allah tabaaraka wa ta'ala. Ɗum ɗoo ko problèmeji mooɗon nii. Allah daala, karamoko mon yewta, wi'on hiihi, min ƴettii ko Ceerno wi'i kon. Allah e Nelaaɗo no yewtude, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima." Nelaaɗo no maaka, "Qulu Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin." An haɗa waawi ƴettude ɗum ɗon eɓɓindira e ko Muhammadul Bikri jinna e seytaane ari e makko, wowlini mo ko o wowli e Salaatul Faati, Ahmed Tijjaani jilii ɗum, waɗi ɗum diina. Hombo waawi on jaɓande ɗum? An a eɓɓindiray ɗum? Qiyaasji maa ɗin wonaa ɗi qiyaasul ilmi. Wallahi wonaa ɗi qiyaasul ilmi. Accu wattanaa haqqil. Ah, Ibrahim. Ceerno Ibrahima, fii maa min no ŋalɗini lan de. Ko honɗum men kaali, tawi alaa ka Jawahirul Ma'ani? Ene taw mi yeeto ma goɗɗum. Donc, Tijjaani alaa deftere sinaa Jawahirul Ma'ani. Allah. Donc, kala ko tawaaka ka Kombos ɗon haray, ka Zabala ɗon haray, ɗum alaa e laawol mon ka. Mi tiññini, tamñini ɗon mari defte goo ɗe wonaa Jawahirul Ma'ani ka. So tawi o tariqa bi o waali, e ko ɗumani tawi ko wowlaa wo ko bee tawa ka Jawahirul Ma'ani. Nahnu, wallahi menen kala ko men yi'i ka defte karamokooɓe tijjaaniyankooɓe, men wi'ay ko Tijjaani jeyi de, faami. Woni Yaqutatul Farida, woni kala yiyaande nder ton tigi tigi on. Si men naniri e Abu Yazid al Bastami konngol, ma men naniri e Imam Sha'rani kum, a faami? Ma men nani Umar al Fuuti konngol, ma men naniri Ali Harazim, ma men naniri Timsani, kala mo men naniri konngol ton min ulama'i Tijaniya, min ulama'i tariqatikum, menen men jogitoto konngol ngol ko konngol tariqa on. A nani Ceerno Ibrahim? Ah, machallah, anndi a fuɗɗike koye jippitaade seeɗa seeɗa. Kono non Ibrahim, wallahi ɗa faala jiiɓude débat men on. Parce que iɗa yewde fii Ahmada Tijjani, a egginino en ɗon a naɓi en e salatul ala nabi. Bon, mi pooɗiima haa en iwi ka salatu ala nabi, a ari kadi a natti en kadi ɗo kadi e fii taksimullah. Wonaa fii sifatullahi wonɗe yewde fii muɗum ma zatullah. Ɗum an a annda no gasa. Fii hen ɗum haaju mon alaa e defte aqida, haaju mon alaa e defte tawhid. On janngataa ɗum. Ana atahaddakum. Addanan Mali ka wonɗaa ɗon, ko e duɗal hongal e nder Mali, gila Kaay, yaha Mopti, yaha Segu, e yaara non haa Tumbuktu, arda ñooroori ndin fof e mayri. Ma ara Fuuta Tooro, ma Ɓunndu, woni Fuuta Tooro, woni Ɓokki Jawe, woni Matam, woni kala e nder Fuutaaji ɗin. Yaara non haa Hawdul Garbi, siɗi ara haa e Burkina Faso, ka duɗe suufiyankooɓe, tijjaaniyankooɓe woni. Addani deftere wootere, tawaynde ko nde kitaab mu barmaj, barmaj fi barnaamiji dirasi. Hara nden ɗon deftere hinde tawa e programme janngeteeɗo on, taa ko nde aqida maa tawhid. Ɗum alaa ton. Ko ɗum waɗi ko humondiri e aqida, asma'ullahi wa sifatihi, min en pooɗataa ɗum few, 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 few. Parce que en bonnay waktu on e ka sakkitorum fayda, sa wattana haqqil haɓen. Kono si en yewtii fii Ceerno mon on, en yewtii fii Salaatul Faatihi on, ɗon hay si tawii a jaɓoyaari, si en waynondirii kadi hatta en yiidoyay kadi yewten, fijen. Ɓay ko en siɓɓe. Ko ɗum mi wowlanno oya tuma, goɗɗo harno nder gaa no wi'ee Umar. Min yaa anndu taw ko en siɓɓe goy. Miɗo waawi déplaçaade ɗo mi yaha ka ma Mauritanie. Miɗo waawa ma invitude ma an Ibrahim, Cheikh Ceerno Ibrahima, iwa ɗon ara ga. Min miɗo mari tijjaaniyankooɓe, ɓe aray ka an visite, mi yahay ka maɓɓe visite. Hiɓe anndi non mawqif an on, hiɓe anndi aqida an on, hiɓe anndi mazhab an on. Miɗo anndi ko maɓɓe kon. Fayda min ko woni mi waawaari naɓidude. Mi waawaari naɓidude ko Shi'a. Shi'a ko gooto pet mi mari jaatigi. Sabu woni hakkunde amen meɗen teddondiri. Yiɗunooɗo ben an kadi, o naɓidi e ben an, ɓe janngidi. Yani o janni e no ben an janni mo kadi. O arayno o ƴetta darsuuji tafsirul Qur'an e juuɗe baaba an. Ben an jannii mo. Mo teddini ben an. Sabu ɗum, min e makko meɗen teddondiri. Kono mi jaɓataa hay men waɗa munazara, sako piiji goo bona, ɓay naa yimɓe jaɓooɓe goonga. Donc an kadi wonaa yaa wa'u non. A faami? Si a arii ka tawhid, ko yewtetee fii tawhid min nahiyatillahi tabaraka wa ta'ala, min nahiyatil Qur'an, kamalul Qur'an wa kaza wa kaza, tamamul Qur'an. E ko wiyetee honno de fadailu sahaba e ko wewa mum, ɗon Tijjaani e Salafiya, ko e manhaj gooto. Hiɗa anndi ɗum. Ko e manhaj, ko e mazhab, ko e aqida gooto. Naa ɗon woni problème on. Terto fii taqsimullah. Wonaa ɗon wonɗen. Artu ka Salatul Fatihi ɗo. Ko honno Salatul Fatihi on fotiri e Qur'aana? Détaillana men ɗum. Ko honno Ahmada Tijjaani heɓiri ɓure, haa tawi kanko o sincay laawol, tawi Islaamu timmi? Allah tabaraka wa taala wi'i, "Al yawma akmaltu lakum dinakum." Kalimatu kamal ko bi maana tamam, timmi. Oo ɗoo non kadi artoyi, onon tigi wi'ɗon ansha'a. Goɗɗo e mon arno ɗoo o wi'i, "Lam ya'ti Tijjaani bi shari'atin jadidatin, innama ata bi fahmin jadidin." An kadi a wowliino ɗum, a kaaliino ɗum ɓaawo gaa. Wi'ɗaa Tijjaani o naa diina kesa o addi. O faami yimɓe ɓen diina kan e faamu makko, faamu keso. Ko ko wi'etee kesun ka diina, ɗum Alla no newni ɗum, Nelaaɗo no newni ɗum. Si o wi'i Alla e Nelaaɗo no newni ɗum, haray on yeddii Qur'aana, "Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati." Si o wi'i Alla no newni ɗum, Nelaaɗo no newni ɗum, haray on yeddii Nelaaɗo, "Man ahdasa fi amrina ma laysa minhu fa huwa raddun." A anndi ko ɗi men won ma yewtude, miɗo heɗi ma jaabawol ngol. Ɗo kam jooni laaɓi sertan, ala kulli haalin. Mbiɗa wonde on tuɓaani Ibnu Taymiya ko duttorɗo e ulama o ahlu sunnati wal jamaa. Eyi, ɗum kam mboɗo yaade ma ɗum. Ibnu Taymiya kam wonaa duttorɗo. Ko anndindema tan wonno ko ceerno mooɗon piɓi mo, omo haali kanko ne haala ɗef kam waade noon. Kono fof e waade noon, haalaaji ɗiɗi ngari. Onon, mi meeɗa yiide oɗon ɓami kaato haala ɗo wiyata, "Amma tafdilul Qur'ani ala jami'il kalami," kaan haala, mi meeɗa yiide wahabiyanke ene haala kaan. Haalata tan ko haala ka ga, ka o wi ga ta'dilu. Te ɗum ko tafsir, so a jiimi Jawahirul Ma'ani, a tawan omo haali haa fodde kayitaaji tati, so a jiimi heen, a faaman haala ka to yiɗi faandi toyaade to fof. Idan, jooni onon on ngaddan haala ka bonni ton. Idan, mata mbaawa nanngude ka to haala, ka wi amma tafdilul Qur'an ala jami'il kalami. Nannge ka ɗon haala. So tawi ka ga ene ñawi hakkillaaji mon, nannge ka to, ka to kay wi Qur'aana ɓurdi ɗum denndaangal haalaaji fof. Ene ɓuri nannge leerde, nannge kaan. Eyi, minen kadi min mbii mon, o haalaani. Eyi, alaa piɓɗo ɗum, te kadi o haalaani. Noon, ko mbiyata ko ɗaaniiɗo, ɗaaniiɗo mettaani finninde, metti finninde ko ɗaankiniiɗo. Alaa ko kaaltaa ɗo aarabeere ma nde, minen ko min fulɓe, laaɓɓe cer, min mbaawa arab nin, inchallah. Ceerno Ibrahim, Ceerno Ibrahim, Allah yanta. Tarbut nafsaka. An hiɗa haɓɓitaade tun, hiɗa nanngude hoore ma, waɗa hoore ma kaɓɓi, walla, walla. Yo men accu ngol to konngol, ko kaali to kon fii ta'dilul Qur'an, men ƴetta wonde fadlul Qur'an ala jami'il kalami. Ko ɗum kadi woni diina kan, ko ɗum woni ko selli. Kono aɗa anndi ko honɗum waɗayno ɗon? On ɓanginayno, wi'on haa Ceerno Ahmad Tijjaani o faljiiɗaade. O faljii wi'ugol Qur'an, yani Salaatul Faatihi ta'dilul Qur'an. Haray no woni mafhum. Ƴetton deftere nden kadi sharhanon mo nde, sharhon ka shuruhuuji, wi'on ɗoo, wallahi akhta'a ash-shaykhu fi qawlihi kaza wa kaza. Kono on alaa jaɓude konngol ngol ko ngol khata, on jaɓaali konngol ngol ko ngol batil, on jaɓaali konngol ngol ko kalimatu kufrin, yani ko wiyetee kon, in waradat lahu niyya. So tawii anniye makko joliino e kon ko o wi'i ɗon, Salaatul Faatihi on ta'dilul Qur'aan, tawi anniye makko no laaɓi e mum, wonaa zallatul lisaan, ko kufru. Ko kufrun non. A faami? Li anna, yani, ko ɗum ta'dil. O waɗi ta'dil kalaam, yani, Salaatul Faatihi bil Qur'aan, ɗum ko so tawi himo anniyi, qasada al kalaam bi niyyatin marbutatin fi qalbihi, faqad qaala bi kalimatil kufri. Si on jaɓiino ɗum ɗon, si aranɓe mon jaɓiino ɗum, si cernaaɓe mon jaɓiino ɗum, harayno en walliniino haala. Sabu enen tam kan, enen kan ɓuri ɓattondirde diini Shi'a. Wallahi, Salafiyya, Ahlu Sunnati wal Jamaa e Tijjaaniya ɓuri ɓattondirde diini Shi'a. Haɗe mandi ɗum. Tijjaaniya e Shi'a ɓattondiraa few. Few non. Wonaa fii non kan Sunna e Shi'a. Kono ko on waɗay woni yoorere kore. Ɗoo haala kan am a laɓɓinii ka, barakallahu fiik. Si ko nin harayno en gayniino haala goy, laaɓi cer, cer, cer. Menen ko men ƴetti e ko Ahmad Tijjaani wi'i kon ko konngol ɗimmol ngol. Fal Qur'aanu afdalu kalaamin. Qur'aana woni afdalu kalaamin. A faami? Khayru kalaamin wa afdalul kalaam ko kitaabullahi, ko kalaamullah. Fal Qur'aanu kalaamullah. Amma Salaatul Faatihi on, si tawii himo faandinoo kanko Ahmad Tijjaani, tawi ko bil qasdi o wowliri ɗum, faqad qaala bi kalimatil kufri. Si tawi naa bi qasdin, ko zallatul lisaan, o falju, ɗenngal makko morti, haray yu'tabar khata'an. Ɗum ɗon ko paljol wi'etee. A faami? Ɗum ɗon haray ko paljol, Rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. En fuɗɗike faamondirde mahin tum, inchallah. Min, so a jaabinooma kam tan, gollal Allah e gollal bani Aadama, hoko ɓuri? Haala ka, ko Cheikh Tidiane haalatnoo ɗon ko laaɓan, haa laaɓa cer. Eey. So a jaabinooma ɗum tan, haala ka gasa. Eey. So a juuli Annabi sallallahu alaihi wasallam, Salaatul Faatiha, juulde Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko woni jooni janngo Salaatul Faatiha pira. Jooni noon, so a jaabinooma kam tan, gollal Allah e gollal jiyaaɗo Allah, holko ɓuri heen? Alqur'aana ko aan jannganta hoore ma. Janngaa harfeere wootere, keɓaa baraaji 10. Allah noon juula e ma laabi 10, baraaji ɗin. Holno peesondiri, holko ɓuri heen? Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ceerno Ibrahim, a faamaari seeɗa, yiltito ɓaawo seeɗa. Hari naanen, a ari ka hoore raayiwal. Hari naanen en fuɗɗike faamondirde. Min mi innaari ma Salaatul Faatihi goo ko Ahmed Tijjaani yiiraa. Salaatul Faatihi ko adaa yiireede ko Muhammadul Bikri. Muhammadul Bikri kadi, kan kadi ko honɗun o wi'i fii Salaatul Faatihi? Ko ataani biha malakun. Yani za'ama bi anna Salaatal Faatihi wahyun. Ataani biha malakun. Ahmed Tijjaani o wi'i Nelaaɗo poncan mo, Nelaaɗo sappani mo Salaatul Faatihi yo yilto e makko. Irji'i ilayha. Ko ɗum mi kaalanno ma. A faami? Ok. Kono mi yaafike ko tooñuɗaa lan kon. Refti kadi, Salaatul Faatihi kadi wi'uɗaa ko salaatu ala nabi. Accu senndindiren. Salaatu ala nabi, kala mo wi'ɗaa ɗoo waɗanii en salaatu ala nabi laawol, hiɗa anndi ko addata kon. Kala wi'aaɗo addanii en ɗoo Salaatul Faatihi, hiɗa anndi ko o janngata kon kaa. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Haa ko oo ɗoo siiga de anndaa salaatu ala nabi. Oo ɗoo woni de lolluɗo anndaaɗo. Eywa. Ko honɗun addi haa ngo wi'a salaatul Ibrahimiyya? Ko ko annabi Ibrahima woni nder ton kon. Amma salaatul Faati, miɗo anndi firo ngon. اللهم صل على محمد. Alla juulu e Muhammad. الفاتح لما أغلق. Udditiraaɗo, maa uddituɗo, udditiraaɗo, maa uddituɗo kon ko sokinoo. والخاتم لما سبق, timminiraaɗo ko adinoo. ناصر الحق بالحق, ƴettoowo goonga wallira goonga. والهادي إلى صراطك المستقيم, tindinoowo faade e laawol maa foccingol. Hiɗen anndi ngoo firo. Ene ko firo Salaatul Faatihi ngol wi'aa no boni, kaa ko ɓural addaangal ngal e dow Salaatul Faatihi? Ceerno Ibrahim, fii yo hiwaar men on yo feewu. e fii yo fotu. A nanirii haa hannde sunnayankeejo, salafiyankoojo, a nanii haa hannde julɗo no wi'a, firo Salaatul Faatihi no boni? A nanataa ɗum. A faami? Ceerno mooɗon on, ko ɓural ngal o waɗani Salaatul Faatihi ngol, haa o waɗi Salaatul Faatihi ta'dilul Qur'aana 6000 marra. Haala ko ka feewi woo, ko ka feewi, Ceerno Ibrahim. Gollal ko ngal labaa woo ka Islaam. An tigi hiɗa anndi, si tawi yamiroore Alla alaa e maggal, tindinoore Annabi sallallahu alaihi wasallam alaa e maggal, ko lanndanoɗaa kon naanen, ko Cheikh Ibrahim sallandi ma kon, ko ɗum wi'etee bid'a. Meɗen mari ceernooɓe, hiɗen mari ceernooɓe fulɓe, baabiraaɓe men, fulɓe Fuuta Gine, ga Fuuta Jaloo. Hiɓe maake Ceerno Samba Mombeya. Ɓen ɓe faatinoke neeɓii, waɗii duuɓi 200 e goɗɗum nii ɓe faati. Hiɓe maaki, "Kullu qurbatin awradaha al-ibadu, kullu qurbatin awradaha al-ibadu fi sabili al-ibada biduni dalilin min al-masdarayni fasammiha bid'atan aw dalalatan." Kullu qurbatin awradaha al-ibadu min sabili al-ibada. Kala ɓattorngal Alla ko jiyaaɓe ɓen ɓanni, ɓannitori e laawi dewe, biduni dalilin min al-masdarayni, ay al-Qur'anu wa sunna, tawa alaa dalil ka Qur'aana e ka sunna, ceernooɓe maaki, "Fasammiha bid'atan aw dalalatan." Wi'u ɗum ko bid'a, maa wi'a ɗum ko majjere. Hiɗa geli ko Imaamul Awzaa'i wi'i kon, Ceerno Ibrahim. O wi'i, "Iyyakum wal bid'a, walaw zakhrafaha nnas." Min rentinii on e bidiyaaji ɗin terteeɗi, hay si yimɓe ɓen labinii ɗi. Idan wonaa ko firaa kon e Salaatul Faatihi sellinta Salaatul Faatihi. Ko yarli Alla no yamiri Salaatul Faatihi. Yarli Nelaaɗo no tindinde Salaatul Faatihi. Salaatul Ibrahimiyya, hay si firo ngon wonaa ɗiya firooji, tawata si firaama labete haa. Kono ɓay tun Nelaaɗo maaki, "Quulu, wi'ee, Allahumma salli ala Muhammadin." Nelaaɗo jangi salaatu hon, a o lanni. Oo ɗoo bee o rewiree Alla tabaaraka wa ta'ala. Salaatul Faatihi, ɓay naa Nelaaɗo maaki ɗum, ko Ahmad Tijjaani naniraa ɓure mun, ko Muhammadul Bikri ɗum yiiraa. Dalil alaa wonde ko Alla jonni mo. Dalil alaa wonde ko Nelaaɗo jonni mo. Wonaa ka Qur'aana, wonaa ka Sunna, ko ɗum addi yo Salaatul Faatihi on wonu bid'a. Terto firo Salaatul Faatihi, ƴettu ko ñaawaa kon e dow Salaatul Faatihi. Ɗon haray no en walliniino haala. A faami? Wonaa wi'eede ɓay ko salaatu, ene Ceerno Ibrahim, mi lanndo ma. Khayru, afdalu dhikri ba'da al-Qur'an ko honɗum? Ko qawlu la ilaha illallah, ko tahlil ka. At-tahlil afdalu dhikri ba'da al-Qur'an. Zikruuji waɗeteeɗi ɗin fop, fof e muɗum ɓaawo Qur'aana ko la ilaha illallah ɓuri ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Khayru ma qultuhu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah." Ka, hiɗa anndi hadiis on no selli. Hadiis on no selli. O wi'i, "Ko ɓuri moƴƴude ko min mi wowli, min e annabaaɓe attinooɓe lan ɓen, ko la ilaha illallahu." Caggal an kadi jogitee ɗum, ko ɗum tindini. Kono si a darike juulugol ɗo fii ko la ilaha illallahu woni afdalu zikri, Ceerno Ibrahim, a fewti qibla, istaqbalta al qibla, wa rafa'ta al yadayni hazwa al mankibayni aw al uznayni. A towni juuɗe ɗen haa ɗe feppondiri e balaaje ɗen maa noppi ɗin. A wi'i, "La ilaha illallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Haa nga joofini Fatiha. Si a salmini ɗon, haray a juuli? Haray a juulaali. Atayta bi afdali zikri walakin lam tusalli. A addi ko ɓuri teddude, ko ɓuri moƴƴude e zikru fof, kono a juulaali. Ko la ilaha illallah udditirɗa julde nden, badalan min maza? Allahu akbar. Ko Allahu akbar ɗum wonɗa wi'ude. Haray ko ɗum mi faalama yiltude e muɗum. Barakallahu fika. Miɗo anndi goy a jaɓay Ceerno Ibrahima, ɗa sattinde tun noppi. Yo Allah fewnu en. Salamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam, mbaɗɗa aɗa selli? Machallah. Cheikh Tidiane, mo kalta ɗo on yanaani e khata. Kanko on arta e khata. An woni mo faamaani. Ko onon njiɗi jiiɓde addooɓe kayitol summa amarani. Summa amarani o fuɗɗoode haala. Kanko yanata e khata. Eey, faamira noon. Kanko ko deenaaɗo o yanata e khata. Ceerno Ibrahim, machallah. Am kadi, mi anndaa hombo jannuma diina. Kono jannuɗo ma diina on, jannuɗo ma diine on, o bonnii ma haqqil kin. Eyo, Ahmada Tijjaani ko ma'suum, ko reenaaɗo, o yanta e khata. Allahu akbar. Heɗiti o audio maaɗa mo 23 secondes ɗo. A wi'i wonde min mi addaali réponse gollal Allah, mi addaali jawaabu gollal Allah e gollal neɗɗanke ko honɗum ɓuri. E Ceerno Ibrahima, an tigi hiɗa anndi a bonnii ɗon haala. Ko Allah huuri ko, ɗum no ɓuri ko bani Aadama huuri kon. Kono si a yaarii ngon senngo ɗon ka salaatu ala nabi, Allah woni juulude e annabi sallallahu alaihi wasallam. O yamiri en enen kadi en juulu. Ɗon julde Allah nden. Enen hiɗa sikkude, kon ko Allah wi'i ɗon, "Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi." A faala wi'ude Allah jooɗi, o wi'i, "Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammadin, Allahumma salli ala Muhammadin." Haray ko hombo woni ɗon Allahumma wonaa ɗo toreede on? Honɗum faanduɗaa e ɗum? A faala wi'ude Allah tori, yo Allah juulu e Nelaaɗo, ko ɗum woni o golli? He, machallah. A yejjitii wonde Allahu ɗo on, ko kanko woni khaaliqul fi'li on. Kanko tagi gollal ngal. Idan tagugol Allah gollal ngal, eɗon anndi ɗon bonnirde haqqillaaji yimɓe ɓen ɗum. Wonde Allah o waɗaari gollal e dow jiyaaɗo sinaa salaatu ala nabi. Allah memminanaaki ɗum. Allah memminanaaki juulugol e Nelaaɗo. A faami? La harfan wala harakatan. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Haɗa anndi tafsiruuje Qur'aana ɗen fof yeƴƴito ɗe hooli ɗon ɗen tigi taw. Ko honɗum woni salatullahi ala nabi? Jaabo lan ɗum non feƴƴe yeeso. Salatullahi ala nabi ko honɗum? Wa salatul malaika ala nabi ko honɗum? Wa salatul ibadi ala nabi ɗum ko honɗum? Ene kono Allah juuliri e Nelaaɗo non malaika juuliri? Kono malaika juuliri non enen kadi juulirten? Jaabi ngal namndal ɗon on tuman feƴƴe yeeso. Jaabo ngal namndal ɗo. Ɓay on faala wi'ude Allah immi no gasa o salligi, o prépari, yani fii ya anndu Allah préparanike juulugol e Nelaaɗo, awa gollal alaa ɓurngal juulugol e Nelaaɗo. Ceerno, gollal alaa ka hoore leydi ɗo ko jiyaaɗo Allah gollata ɓuri janngugol Qur'aan. Juulu waktuuji ɗin jowi ko Qur'aana yeeti ma ɗum. Juulu e Annabi sallallahu alaihi wasallam ko Qur'aana yeeti ma ɗum. Moƴƴo e kawtal ko Qur'aana yeeti ma ɗum. Teddin neene e baaba ɗoftoɗaa ɓe, e ɗigganaa ɓe ko Qur'aana tindin ma ɗum. Yaw hajja ka suudu Allah hormanteeru ko Qur'aana tindin ma ɗum. Ittu zakka ko Qur'aana tindin ma ɗum. Waɗu jihaad fi sabilillah ko Qur'aana tindin ma ɗum. Izan ma min amalin afdalu min tilawatil Qur'ani wa fahmihi. A heɓataa ɗum ko ɓuri janngugol Qur'aana e faamugol ɗum. Naa fii ɗo moƴƴina hadiseeje ɗe on anndaa ka iwri, tawa ko ɗe hadiseeje mawduu. Rubba qaari'ul Qur'aani fal Qur'aani yal'anuhu. Nelaaɗo meeɗaari maakude ɗum. Ɗaɓɓitu deftere mustalaha ɗen. Ɗaɓɓu defte mustalaha ɗen jannga. Nelaaɗo meeɗaari wawlude ɗum. Ɗum ko hadisun mawdu'un, wonaa hay da'ifun. A faami? Donc, salatu ala nabi on hiɗen anndi ko dewal ngal Allah yamiri en yen huuwu. Akhbarana bi fi'lihi iyyaha, summa amarana bi fi'liha. Himo gollude ɗum kanko Allah, o yamiri en enen kadi en waɗu. Kono ɗum tindina salatul fati no ɓuri janngugol Qur'an. Qur'aana ko kalamullahi. Ko kayre woni nde Allah yamiriri en nden yen gollu denndaangal golle ɗen. A waawataa ƴettude gite maa ɗen ɓurnaa hoore maa nden. Gite ɗen ko e hoore ɗen jeyaa. Gite maa ɗen no waawi bonde, si hoore nden no heddii, ɗa mari noppi, ɗa mari hunduko. Kono si hoore nden yahii, a wowlataa fii teral hay gootal. Izan kala ko Allah yamiri kon ko tere ɗe anndanɗaa hoore maa e misal, tumbiiɗe e nder hoore nden, ɗum woni Qur'aan. Ɗum duwaɗaa faamude. Amma ko wi'uɗaa kon, Ahmeda Tijjaani ko o maasuum, o faljataa, ko e ɗemngal maa mi ƴetti. Wi'uɗaa, awa yo men tetto salaatul faatihi ta'dilul Qur'aan on, a men ƴetta wonde Qur'aana woni afdalu kalaamin. Wi'uɗaa Ahmeda Tijjaani wowlii fow e mum. Awa ɗaa ɓay o falju yo men ƴettu ɗum ɗaa. Menen kam ɓooyii meɗen anndi. Ahmeda Tijjaan ko goo, si tawii o tewi pas, bi qasdin wa bi niyyatin, o wi'i salaatul faatihi no ɓuri Alqur'aan, maa no fota e Qur'aan, faqad kafara billahi tabaaraka wa ta'ala, o yeddii Allah. Si tawii o falju, fa min zallati lisaan tu'tabar. Haray ɗum ko kontetee ko o falju. Haray ko yo torane Allah, yo Allah yaafo mo. Menen meɗen gomɗinno ɗum gila minal bidaya. Min gila ko mi janngata, gila ko mi hoolino Tijjaaniya on, ko ɗum mi jogitino. Min mi meeɗaari yeddude Ahmeda Tijjaani wowli ɗum. Mi meeɗaari kadi jaɓande goɗɗo wi'uɗo o wowlaari ɗum. Ko mi jaɓi o wowli ɗum. Ko goo o tewike o wowli, o woni keefeero. O falji o wowli, o woni neɗɗo bonnuɗo faljuɗo. Si an non a wi'i on o faljataa, haray a ƴettii mo a naɓii mo e darajatu al isma, darajatu nubuwa. Sahaabaaɓe Nelaaɗo falji. Allah wi'i, "Laqad taaba Allahu alal mu'minina." Wonaa paljol non, Abu Bakr, Umar e Usmaan e Ali, afdalul ummati ba'da nabiyyiha. Ɓurɓe moƴƴude e mofte ɗen ɓaawo annabaajo on, ɓe falji, Allah yaafike ɓe. An a wi'i men Ahmeda Tijjaani faljataa. Allahu akbar. Ceerno. Si a wi'i Ahmada Tijjaani faljataa, a yeddii Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi maaki, "Kullu ibni Aadama khatta'un, wa khayrul khatta'in at-tawwabun." Ɓiɓɓe Aadama fof ko faljay ɗum. Ko ɓuri moƴƴude e faljooɓe ko tuubooɓe ruttoo. Eɗa anndi ittintinaaka e nder on hadiise ɗon indal ulama, sinaa annabaaɓe ɓen e nelaaɓe ɓen. En janngi hay ka Qur'aana, Annabi tigi Allah no wi'a mo, "Laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila." A pew. Annabi tigi wi'aama a pew. An a wi'i Ahmeda Tijjaani faljataa. Ko haa ɗo yewteten. Yo Allah fewne. Artoy, batterie o gasi haa laaɓi, hay ɗo jooni won ɗo ko 1%, inchallah. Gila naane ko mi ceŋnooɗo e courant. Eyi, a salminaama, a juuraama. Mi artoy ɗo kay toɓɓere nde laaɓi cer. E jooni noon, heddii ko duttitoɗon, duttitoɗon e ko ngonɗon e mum ko. Eyi, ngaccon tuumde e fefindaade penaale, ɗum wonaa ko juulɗo. Eyi, inchallah, so Allah jaɓi, ma mi artoy. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tayib. Ceerno Ibrahima, en waɗi ɗum. Min tigi ɗo mi jogike programme, miɗo mari yahugol dars. Inchallah. Mi jaabike namde ma ɗen fof. Ɗum kan a alaa faamde audioji ɗin. Ɓay non pular ma e pular am hino nanondiri. Heɗito kadi audioji ɗin. Inchallahu, leer nde faalaɗaa wo kadi en ar continuer débat on. Aray en wona e muɗum. Min déjà miɗo waawma noddude en direct. Mi waɗe tanbih e fii heure on, inchallahu taala. Donc, haray prépara tun jaabagol ɗen lande ɗon. Salatullahi ala nabi on ko maahiya? Ko honno woniri julde Allah nden e dow Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ko honɗum mufassiruna en yewti ka firugol ɗum? Salatullahi ala nabi on. Salatul malaika ala nabi on kadi ko honno ɗum waɗiri? Ko honno ɗum waɗiri? Salatul ibad ala nabi sallallahu alaihi wasallam. As-salatul ma'mura. Julde nde yamiraɗen nden yen juule annabiijo nden kadi ko honno? Donc, senndinirana en ɗen tati ɗon. Hara yejjitaari addugol jawaab ɗee ɗoo yandi, sabi Allah. Sa addii ɗee ɗoo, en heɓay no évoluer en yaare yeeso. Ɗoo kan ko wi'ɗaa ko laaɓi cer, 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 cer. Cer, alaa fuu sannde kadi ɗoo ko suuɗii ɗoo. Konngol maa, a ruttii men wonde ay men tertongol ɗaa konngol Ahmada Tijjaani yo men yahangol ɗaa. Bal tariqa Tijjaaniya hiɗa anndi ngol laawol wonaa ngol waajib, wonaa ngol mustahab. Bal ngol Ahmada Tijjaani ko o konti ngol ko ngol fadaa'ilu ka makko. O waawataa wi'de ngol ko ngol farilla. On waawataa wi'de ngol ko ngol sunna. Parce que on alanaa ɗum dalil, la min al Qur'ani wala min as sunna. On waawataa heɓude ɗum. Bal ko neeɓuɗo yirgude, ko neeɓuɗon yiltondirde, ko yaltata ko wonde laawol ngol ko ngol bid'a, ko woni e nder maggol kon ko jahal, ko dalal, bal ko yi'etee nder ton ko bid'aaji e shirkuuji. Qawlan wa fi'lan, ɗum ko ɗum. Ɗum ɗon non woni an wo woni goɗɗo goo wo kala faalaaɗo ɗum majmu'a on fal baabu maftuh. On tigi no waawi naatude, aray debaaji ɗi waɗee, sifa no yewtirɗen ɗoo nin hannde. Ɗum ɗoo no ɓuri ko arata wowla, hara gooto alaa gaa kon, min ara menen kadi min wowla e hoore maa, min waɗe raddu. Maa yimɓe ƴetta ɗoo audioji naɓa e majmu'aatji goo ton, wi'a no yaade waɗa ɗi raddu. Yo fow yewte ɗoo, fof yo wowle ɗoo, kaalen ɗoo fof. Heɗiiɓe ɗoo ɓen faama. On tuman, si admin ɓe ɓen newnii audioji ɗin ƴettee non, ɗi saakitee. Si ɓe newnaari kadi, ɗi wona nder gaa tun. Ɗum fof no jeyaa e ko wi'etee nizam al ilmi. Kono non ko si goɗɗo janngiri nizam, so waawa huutorde nizam. Anndi, ɗen anndi no woɓɓe janngiri non. Janngay ɗon haa yulo haray dartinaaka hay nde wootere. A faami? Naafi non wi'a men maandinanii ma ko ɗum ɗoo woni toɓɓe maa, maa e no ɗoo kaydi hun seede a janngi. Ma fi nizam. Donc, ko ɗum woni tampinde mi ɓen. Haray Ceerno Ibrahima jaaraama, juurike ma, mi ñaaganike ma. Yo Allah fewne, yo Allah itte Tijjaaniya adde e sunna. Haray ko e hoore ɗum wonɗen, inchallah, en artoyey kala nde wonɗa prêt. E maandito tun mawdu on ko Attijaniyu wa Salatul Fatih. En alaa eggude e ɗi taw. Si laaɓii cer cer, si ɗa faalaa on tuma non a addanoy en kadi goɗɗum goo ko yewten. Haray gila ɗoo hedditiiɓe ɓen fop, auditeur ɓe ɓen, e wonɓe ɓen ka nder majmu'a ga fop no newnanaa, jooni yo ɓe naatu ɓe waɗa intervention. En yewtii sifa ndee ɗoo yewtere, haray ko honɗum jamaa on faami e muuɗum, taaliqaatiji ɗin yo ɗi aru. Miɗo wi'a Cheikh Oumar Thiam e Abou Anas, haray naatee inviton jamaa on yo ɓe aru, ɓe adda commentaire ji ɗin e baŋŋe yeru ko ko yewtaa ɗoo. Maza fahimna, inchallah, heɓen non no évaluer en, heɓen non no yaarden yeeso, inchallah. Salaamu aleykum wa rahmatullah.